Assalamualaikum guys, kali ini kita masak simple aja. Ini aku mau ungkep dulu ati amplanya. Nah, sambil nunggu ungkepannya mateng, aku mau bikin kroket isi sayur. Kadang suka bingung guys, hari ini tuh masak apa. Ya kita harus muter otak aja tiap kali mau masak tuh. Oke, kita kembali ke laptop. Nah, kita tumis dulu bawang putih sama bawang merah. Lanjut deh masukin semua sayurannya. Jangan lupa koreksi rasa. Kalau dirasa udah enak, isiannya kita langsung masukkan ke kulit lumpia. Udah deh tinggal dibentuk. Asli ini simple banget kan. Kalau udah digoreng jangan lupa dimakan pakai nasi anget. Boleh ditambahkan cabai ataupun saus pedas. Dijamin deh bikin selera banget.